Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaladai Media Group or member hazarat, ulama ekram, zedún niki member asó, beggúnore mor torfóttun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya de asé ekkán voice clip de asé, long time loi de asé, mumika onorare de asé, speed hísafe de asé, advice hísafe, endilla hotá battiri long time hoó foille yó de asé, onora duk minnot gorí de asé, clip yiánore de asé, dilot mazé rakí, mumika nizor koumor bútottun de asé, nizolla, nizor Rohingya koumore, nizor Rohingya koumore mumika ki rastar mazé felaito saádde hoódde yián ekkán icára loi añí onorare buzáito sair. Hás gorí Romzan Córifor ruzare fottí uggúa Rohingya báiyaindóre de asé Allaye rakábebolla buli toufik douk. Hás gorí zedún niki añárar Rohingya báiyain ókkol confuse ótadde, ferecanir hálotor mazé de asé din guzaror, Allaye de asé onorare Romzan Córifor usila loi de asé fottí uggúa báiyaindóre de asé Allaye dil ekfinan gorók buli hoiyé de asé, hás gorí hoitó mone hoór. Yar baade ekkán de asé Rohingyar history mazé the most important, beca beci zoruri, héndilla ekkán dilor mazé highlight gorí hámicalla rakón sa. Añí zekkán niki Ingras zuban loi post de asé tuli di, fura Rohingya de asé buzí faribólla. Aung Kyaw Moo, NUG r háwayi hókumotor sóori goródde. Wen Theng hísafe de asé ham gorér. Yar baade ibar kessú activity hísafe de asé duniyai de asé ibar kessú post ore de asé highlight goré. Yar baade fura Rohingya koumolla zekkán niki duniyaittún ekkán raham, ekkán ador asé. Sirif e manúic ibar ekkán de asé post sharing gorónor zoriya fura Rohingyar hók hon mazé de asé black dair foijjé buli edde de asé ek share goittó mone hoór. Foila fastik mazé Aung Kyaw Moo ye de asé zekkán niki post yar 17 góntar agottú sharing goijjé. Yiánor mazé ki hoódde? Fottí uggúa Rohingyattu iín zanon sa, fottí uggúa Rohingyattu iínore de asé buzí lon sa. Yar agottú Rohingyalla honó abas no tuli Aung Kyaw Moo hoóde íba. Yá Rohingyalla buli ki leikké de yián só. Foila fastikot leikké de, "Against, it's not the good for the Rohingya, Bangladesh will not do it." Ki hoiyé de? Rohingyalla buli Bangladece bála gemboi bore goré de. Rohingyalla buli Bangladece honókkan hóraf no goré, bála goijjé de buli Rohingyalla Bangladece. Of course, añí mani loiyum. Rohingyalla buli de asé Bangladece hár ottór mazé de asé Sana Reka ókkolore fafán, héndilla zaga ókkolore yá illa de asé sahara diyé de yiánore de asé bála goijjé de, of course. Añí yiánore maniyum. Dahome añí one lakh hé no goríyum. Aung Kyaw Moo, Mister Aung Kyaw Moo, mane activist gorór bála hotá, kintu mokoni nage ma nausha nai. Tuñí bálai gorí no hoilé burai honótton no goríba. Agor cé, tuñí bálai gorí no fari baade burai goríbolla buli siyasot goródde héndilla báfodde héndilla fura Rohingya koum duk fade héndilla siyasi onottú no gorón sa. Fura Rohingya koume rasta hárai félai de héndilla siyasot onottú no gorón sa. Uggúa daktore zodi golti goijjé héen goilé, sirif uggúa ruki bí morit fare. Uggúa mastore golti goijjé héen goilé, uggúa kelasor fuain be borbad zai fare. Uggúa siyasi goriya zodi activist e zodi golti goijjé, uggúa leader zodi golti goijjé héen goilé, fura koum foijjonto morit fare, fura koum foijjonto rasta hárait fare. Kintu gong song, gong song, diyan fat, uggúa holla háriya, ar uggúa nizor sáñti ókkolore de asé mumika, afe gorí mumika loi zade héndilla dui dóronor leader. Meherbani gorí, mazarat. Sai tolottún aró ki leikké, Aung Kyaw Moo ye. Héndilla Rohingyare bóle Bangladece Rohingyalla buli de asé, lamba thaim lóti báfi zadde, lamba thaim lóti báfi baade de asé, hár ekkán bála solution de asé Rohingyalla buli de asé, niyalibo adde, niyalai fare de, híyanore de asé Rohingya ókkolóti ummed goron sa. Tolottún aró lekédde, héndilla terrorist ókkolore de asé, terrorist hoóde híba. Terrorist hoóde híba bore zargáte nize baze bore borbad zagói. Terrorist hoóde híba tifi nofaré, zargáte nize baze mori zagói, nize baze borbad zagói. Héndilla terrorist ókkolore de asé bol diba ze duniyair mazé sabut goriba de asé mumikká loizai faijjé de. Héndilla duniyair mazé nái, héndilla zulum goijjé de, héndilla terrorist ókkole de asé, terrorist ókkole bore terroristor notija fa. Tóile añí ekkán onoré hotá hoói. Zibá niki Afganistanor mazé de asé, Talibane de asé, Amerikan loi 20 bosór mula lorai goijjé. 20 bosór lorai gorí bade tarár kamiyabiré tará hásil gorí faijjé. Ze kafer, o kafer, ze kafer niki Afganistanor dulóinor fuain foijjonto mari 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 félaiye. Hé kaferoré, hé Yuhudi Nasara ókkoloré, Amerikanoré. 2020 bosór lorai gorí bade, 2020 mazé lorai. Alright. Toi zibá niki mujahed asé, mujahed ibá terrorist no, ibá sára duniyait asé mujahed hoóde ibá. Islamor dórmor uore, Islamor koumor uore attack kafere goille, tarár mukabela jihad goitte hoóde Kuran hádisor mazé. Onottú zodi Islamic experience zodi nái, hínottú gile joldittú joldi ze Islamic knowledge ókkolor de asé, experience ókkolor de asé, one study goriba buli añí ummed gorí. Alright. Sai aró tolottú ki lekí diyan. Tolottún aró lekédde, héndilla de asé insán ókkolor uore zulum goijjé de, hítarar de asé moksod, hítarar monzil de asé, héndilla. Hondilla, tarár husuri, tarár dóre, héndilla arrest gore, mari féla, fáñci de, hín bore insán ókkolore de asé ki gore de? Ze tará niki bore zulum gore, zulum goriya notija de asé, ar noile fáñci, ar noile de asé tarár, ar noile ziyól, ar noile gulir hókum, hítara bore zulum goriyar bore notija híyan neli. Of course, añí maniyum. Alright. Ismail Haniya, zibá niki Falastinor bahádur lidar. Ibá ki de asé terrorist? Ar ki de asé, ibá de asé nizor hókolla de asé naki tíaye de, naki ibá terrorist? Okay, ibá nizor decót tará zulum goijjé de né? Nizor decót tará dulóin fuain mari félaiye de né? Allaye de asé ibáre cóhidor dorozar mazé diyé. Onottún Islami experience Allar uore ze ekin nái, héndilla Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamor hádisor uore ekin nái, hín gorí one cúruttún lóti lami baade in study gorí hoibó, añí aca gorír. Okay. Tóile zibá niki tuñí de asé nam nodóri, tuñí nam nodóri hoódde no, tolottún no dóro, nam dóijjo. Tolottún tíka ARSA nam no dóro, tíka de asé Rohingya Salvation Army nam no dóro, tíka gorí. Tolottún de asé AA nam dóijjo, héndilla de asé SAC nam dóijjo, héndilla Rohingya Salvation Army nam dóijjo, PDF nam dóijjo. Héndilla ze honó uggwá group bore petulu tukkol de asé zulum goijjé de hín dekíle tarár notija tará fa. Tarár notija tará fa. Right? Petulu tukkolore zulum goríle tarár notija tará fa de híyan añí mani loiyum. Kintu jihad hoóde zinis hégan Islamolla buli de asé forozi ain. Kiyólla? Añára Mogottún aró tuáñgor. Añárar mal tará hári loiyé de. Tarár loi añárattú jihad goronor foroz, noile añára musolman no. Añárar koumor jihadolla buli, koumolla buli de asé, koum basaibolla buli de asé, koume right faibolla buli de asé, koume dec faibolla no, no. Koume dec faibolla no, koume ekkán sóiyi right faibolla. Sóiyi ekkán right koume de asé, lo akuare faibolla buli de asé. Tarár mukáteb hátiyar dóra foijjé de. Aziya de asé, tuñí de asé, uggwá nizor koum ói baade de asé, nizor koumor babute tuñí study gorí no zanile tuñí no hoiyó hotá. Tuñí no zanile hotá no hoiyó. Mani tuñí taró de mani ki Rohingya koume ín fori no fare, añí Ingraz zuban loi ki Rohingya koume fori no fare, añí de asé fura duniyare de asé añí publish goijjum, tuñí endilla buijjó. Tame tuáñr mukáteb añí. Tuáñr mukáteb añí. Tuñí añára fura koumore toc goille añára fura koum bordac goríyum. Dame fura koumor hókolla buli tíaye de héndilla de asé, jomaatore de asé attack goijjé de hénkele, hono halotot maf no diyum. Thaim furai giyé tuáñrar. Tuáñra táijjo de duniya yíanor mazé tuáñra 2000 bosór háiyat loi aiccó de héndilla táijjo niki? No, tolottí zetará niki genocide háiye, zetará niki zulum háiye, tará be genocide or historically ki de hoó de yían tará buzí faijje de. Nizor hók loi tíyai de tará, tuáñra မကူညီနိုင်ကေ မနှောင့်ယှက်နိုင်. Tuáñra bála gorí no faille burai no goijjó. Tuáñra koumolla kam bála gorí no faille tuáñra yían burai no goijjó. Kessú hoói no faille kessú no hoói nizam mari táko. Silence is the best answer. Silent hoó diba, nizam mara hoó diba, sóiyi ekkán ki solution, sóiyi ekkán juab. Añí onaré eddúr céc gorí dir. Buzí faijjó buli acá gorí mor. Assalamu alaikum wa rahmatullah.